Nyan ban hai rakan meutuwah. Akhé jih KIP Aceh ka jipeugét saboh peungaduan bahwa larangan penggunaan alat elektronik yang ada pada paslon saat debat tidak ada dalam tatib, tidak terdapat dalam tatib. Ha? Maka keupeue cit di Ketua KIP Aceh dijak umumkan bahwa paslon 01 telah melanggar tatib, tidak sesuai dengan tatib karena penggunaan clip on mic. Ha? Meunyoe memang bak tatib jih hana, keupeue dijak umumkan lagée nyan lé Ketua KIP? Maka peue nyang lôn sampaikan, Ketua KIP bohong besar terbukti. Nyan ban. Nyoe kan ka terbukti. Ha. Jadi, ureuëng droeneuh, tim-tim dan pendukung 02 nyang ka neupeugét berbagai fitnah, berbagai tuduhan keu Pak Bustami, ka curang lah, ha, ka melanggar aturan lah, melanggar tatib lah, nyang ka neusebar, ha, seulama nyoe, ha, nyan neupeutanggung jaweueb keu droeneuh bak Allah Subhanahu wa Taala. Dosa neutanggong keu droeneuh. Ha? Yang jelas, pernyataan dari Komisioner KIP Aceh yang mengatakan bahwa larangan penggunaan alat elektronik tidak terdapat dalam tatib membuktikan bahwa tuduhan dan fitnah terhadap Pak Bustami itu tidak benar. Nyan ban. Yang kedua, si Muhammad Daud pih ka jipeugét pengakuan bahwa dengan bangga diakui jih telah berhasil menggagalkan debat dengan cara bangai jih. Ha? Meunyoe kon ka troh nilai keu droeneuh, KIP ka jimeungaku, i Muhammad Daud ka jimeungaku. Ha? Jinoe tapulang bak droeneuh, wahai seluruh masyarakat Aceh. Ha? Mari kita menilai sesuatu dengan menggunakan akal sehat, dengan memvalidasi fakta-fakta dan bukti-bukti. Jangan sampai dipeubangai lagi kita sekarang ini, ya. Ha, jadi, lôn mengajak kepada seluruh rakyat Aceh, ka seb masa-masa tanyoe jipeubangai. Ha, ka seb masa-masa tanyoe jipeukeulabée untuk kepentingan-kepentingan kekuasaan. Nyoe, lôn mengajak kepada seluruh rakyat Aceh untuk pilkada kali nyoe. Mari, ha, mari kita untuk bék lé keumah jipeubangai. Mari kita untuk menolak bangai. Nyan ban, karena kebodohan akan membawa pada kehancuran. Karena dalam kebodohan tidak akan ada pembangunan. Dalam kebodohan tidak akan ada kemajuan. Dalam kebodohan tidak akan ada kesejahteraan. Sekali lagi saya mengajak, mari kita melawan bangai.